¿Qué le corte? ¿Temporada cuáles son de esta? Vaya, de ahí sí es que de ahí sí desconozco yo. ¿Y eso qué es? ¿Un café? Es café. Y eso es como frappuccino, ¿qué sería? ¿Van a volver a hacer esto qué? Ajá. Seca. Pero vea. No, pero ese es fácil. Uy, lo conecté. No lo conecté. Eso es. ¿No le enseñas? ¿Ah? ¿No le enseñas tu máquina? Oye. Eso es. No, saludan.